Hello, Clas a Còig, fàilte air ais. Seo an dàrna leasan air an novel study againn an t-seachdain, an novel study air The Ice Sea Pirates. An-diugh, tha sinne gu bhith bruidhinn 's a' beachdachadh air còig caibideilean a-rithist, caibideil 16 gu caibideil 20. Math dha-rìribh. Fhad 's a tha sinn a' dèanamh sin an-diugh, tha sinne gu bhith ag obrachadh air dà sgil gu sònraichte. A' chiad rud, tha sibhse gu bhith a' bruidhinn 's a' beachdachadh còmhla rium mu dheidhinn structar an leabhair. Tha sinn gu bhith a' dol thairis air na tha tachairt gu ruige seo agus an structar gu ruige seo a tha Frida Nilsson air a chleachdadh. An dàrna rud ma-thà, bidh sibhse a' mìneachadh ciamar a tha seo, ciamar a tha an fiosrachadh a tha anns an text gu ruige seo a' ceangal ri na h-eòlasan agaibh fhèin. Rinn sinn sin roimhe, rinn sinn sin dà thrip roimhe. Bidh cuimhne agaibhse gun do rinn sinn novel study Gàidhlig aig toiseach Clas a Còig, Pleughadh le Paidhtean air neo Cho Tapaidh 's a tha Siud. Nuair a rinn sinn sin, bha sibhse ag obrachadh mar aon-cheanglaiche, a' dèanamh ceangal ri do bheatha no ri d' eòlas agus na leabhraichean a bha sin. Cuideachd, nuair a rinn sinn novel studies Beurla aig àm na Nollaige, a-rithist bha sibhse a' dèanamh ceanglaichean. A' ceangal The London Eye Mystery air neo Babe, no ge b' e an leabhar a bha thu a' dèanamh an uair sin, ri do bheatha fhèin. So rinn sinn an sgil sin mar-thà, ach nì sinn e a-rithist an-diugh air ceum rud beag nas fhaide air adhart. Ceart ma-thà. So 's e an dà rud a tha sin sgrìobhte sìos. As urrainn dhomh bruidhinn 's a' beachdachadh air structar, nì sinn sin còmhla. Agus an dàrna rud, as urrainn dhomh mìneachadh mar a tha seo ceangailte ri na h-eòlasan agam fhìn. Ceart? Sin an dà rud air am bi sinn ag obrachadh an-diugh. Fàgaidh mi sin dìreach san tig. Math dha-rìribh, cuiridh mi sin a-mach às an chat. Ceart ma-thà, so a' chiad rud, fhad 's a tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn structar an leabhair, tha feum ann, chanainn, a bhith a' smaointinn air ais, smaoineachadh air na tha tachairt ri Siri gu ruige seo, agus sgrìobh mi sin sìos gus ar cuideachadh. So ma choimheadas sinn air ais air caibideilean 1 gu 3, bha a h-uile càil a' tachairt air Blue Bay. Bha sinne a' faighinn eòlas air Siri an toiseach, Blue Bay an dachaigh aice-se, nach robh? Nise, cò bha còmhla rithe an uair sin air Blue Bay? Bha Dad còmhla rithe agus Mickey, piuthar bheag, còmhla rithe, math dha-rìribh. An uair sin, bho caibideilean 4 gu 8, dh'fhàg i Blue Bay, chaidh i a-null air a' bhàta, The Pole Star. Cò bha còmhla rithe an uair sin? Cuimhne agaibh? B' e Frederick, a caraid, agus na spionnadairean-mara eile a bha grod rithe, Urstrom, grod. An uair sin, air caibideilean 9 gu 13, chaidh i a-null gu na Wolf Islands. So an toiseach, mar a tha cuimhne againn, bha i glaiste leatha fhèin, agus cò shàbhail i an toiseach ach Nanny, gu dearbh. Agus nuair nach robh i toilichte, ruith i air falbh bho Nanny, chaidh i sìos an uair sin air bòrd bàta eile, Cuttlefish. Cò bha còmhla rithe air Cuttlefish? Rinn sinn sin dìreach Dimàirt ma-thà. Beardy agus Baldy. Abair ainmean. Agus an uair sin na caibideilean a leugh sibh airson an-diugh, caibideilean 16 gu 20, tha i a-nis air eilean beag eile. Tha i air an Snow Rose. So ma choimheadas sinn air sin, chleachd Frida Nilsson structar airson sin. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Chan eil sinn mar-thà fiù 's fhathast leth slighe tron leabhar. Chan eil sinn fhathast leth slighe tron leabhar, agus tha tòrr rudan air atharrachadh do Siri. Tha mar gum biodh sort of chunks ann, nach eil? Ach ma-thà, a thaobh structar, 's e grunn caibideilean còmhla. Aon gu trì, ceithir caibideilean an sin, ò, gu dè gur e sin a th' ann, siud am pàtran. A bheil sibhse a' faicinn pàtran a thaobh structar ann a shin idir? Thigibh air ais thugamsa mar sin. So, thig sinn air ais dhan a' bhòrd sin. Fàgaidh mi an leabhar seo air ais. Ceart. Ma thèid sinn air ais gu caibideil 16, a' chiad fhear a bha sibh a' leughadh airson an-diugh. Agus tha caraid ùr aig Siri. Nuair a dh'fhàg sinn cùisean Dimàirt, cha robh i buileach cinnteach dè bha i a' faicinn anns a' mhuir, ach an uair sin dh'obraich i a-mach gur e pàiste mara a th' ann. Sin a' Ghàidhlig a th' agamsa air merchild. Pàiste mara. A child of the sea. Pàiste mara. Agus a-rithist, tha Tha e coltach dhòmhsa co-dhiù gur e an seòrsa nighean a tha ann an Siri, gu bheil e a' còrdadh rithe a bhith a' coimhead às dèidh daoine eile. Tha i màthaireil na dòigh fhèin, màthaireil, maternal. Tha i ag iarraidh daoine àrachadh, rudan mar sin. Tha e gu math snog. Ceart ma-thà. Ceart ma-thà, air toiseach caibideil 16, tha i fhathast anns a' Chuttlefish, anns a' bhàta a tha sin le Baldy agus Beardy, agus tha iadsan dìreach gu slaodach ag obrachadh a-mach dè th' ann. Mar sin, dìreach leughaidh sinn a' chiad duilleag agus pìos beag aig a' mhullach an sin. Caibideil 16, The Child in the Water. We turned to starboard and Beardy dropped the sail. The Cuttlefish slowed down. Baldy leaned his elbow on the rail and peered down at the naked thing rolling in the water. Now and again we saw two flippers moving very much like a seal's. "What on earth is it?" Beardy asked. Baldy shook his head and continued to stare as if in a dream. "No idea," he muttered. We glimpsed a small round head in the foaming water, and we heard sobs again. Two small fat arms desperately beat the surface. "A mermaid," I whispered. "What did you say?" Baldy asked. "It must be, mustn't it?" I said, staring at the little creature in the water. "A mermaid's child, a merchild." Baldy and Beardy laughed as if relieved to have the seriousness of the situation wiped away by the foolishness of a child. But I could tell they weren't convinced that I wasn't that stupid. Whatever it was, with the head, arms and flippers, if it wasn't a merchild, what was it? Carson a bha Siri cho luath ri bhith a' creidsinn gur ise a th' ann? Oir tha eòlas aice, nach eil? Tha dad mar-thà air coinneachadh ri maighdeann-mhara, agus gu dearbh thug esan dhachaigh lann a thàinig bho earball a' mhaighdeann-mhara agus chuir esan air a' bhalla e. Cuimhne agaibh a-nis gu dad Siri. Cha robh esan airson a' mhaighdeann-mhara a chunnaic e a ghlacadh idir, idir, cha robh, oir 's e duine còir a th' ann, nach sin ceart? Sin dìreach mar a tha Siri. Dè mu dheidhinn Baldy is Beardy, ge-tà? A bheil iadsan còir mar a tha Siri agus a h-athair? Duilleag 127. Baldy glanced at the sea, then fixed me with an ugly, spiky look. "The more I think about it, the more I reckon you won't be the sort of kid Whitehead wants," he said. "The last thing he'll want's a troublemaker." And with that, he let go of my jacket. I hung in the air for a surprisingly long time, or perhaps I only imagined the whole seconds passing by. I do know that I flailed my arms, trying to grab hold of anything I could, and I found the leather thong with the oarfish, a' medallion a bh' air Ferdia MacGillean. Baldy was caught by surprise, and I dragged him with me. For one moment, I thought we were going to go overboard together. But Beardy came to the rescue. He caught Baldy around the waist and held him tight until the leather snapped and I fell. The oarfish followed me into the deep. So dìreach mar a dh'fhàg Siri Nanny bho Wolf Islands, tha Siri a-nis, chan e a' leum, ach tha i a' tuiteam a-steach dhan mhuir, tha i a' dol a-mach às a' bhàta, oir chan eil i idir ag aontachadh no dol le na balaich. Tha Baldy is Beardy ag iarraidh an leanabh a tha seo a ghoid, a ghabhail, a chumail leotha fhèin gus am faigh iadsan airgead air a shon. Nach sin ceart? Ach chan eil Siri idir airson sin, tha i a' cur stad orra. Agus mar sin, a-mach i, a-mach às a' bhàta. Ò, Siri. Seall, abair dealbh dhìse a' dol sìos gu grunnd na mara. Gu fortanach, tha an nighean againne, tha i treun, tha i làidir. Agus cuideachd tha i gu math fiosrachail. Fhad 's a tha i a' dol sìos, tha fios aice ciamar a chumas i i fhèin beò gus nach tèid a bhàthadh, bàthadh, drowning. Bho thoiseach caibideil 17 ma-thà, The Inhabitants of Snow Rose. The first thing I did once I got my breath back was to stand up and run. You have to do it to get your body temperature up. After running back and forth across the small white beach, I noticed tracks. Not ordinary footprints, but something else. Possibly the tracks of a small, flat-bottomed boat being pulled up the beach. I looked around. Maybe the skerry wasn't uninhabited after all. There might be people on the other side of those cliffs. There might even be a village. So tha dà rud a tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn Siri aig toiseach caibideil 17 an sin. A' chiad rud, tha i mothachail, tha i glic. Nuair a tha i a' dol air a' ghainmheach air an tràigh, tha i a' coimhead mun cuairt, tha i ag aithneachadh gu bheil làraich, na tracks a bha sin ann, agus tha i an uair sin a' beachdachadh dè dh'fhaodadh na làraich sin fhàgail. Agus am prìomh rud, 's dòcha, às dèidh dhi thighinn a-mach às a' bhùrn, tha fios aice dè dh'fheumas i a dhèanamh gus i fhèin a chumail beò. Air eagal 's nach biodh hypothermia oirre, tha fios aice gun fheum i eacarsaich a dhèanamh gus am bi a cridhe a' plùbartaich, gus am bi ise sàbhailte. Ò, Siri againne gu math glic. Ach tha sin a' dèanamh ciall, nach eil? Carson a tha sin a' dèanamh ciall, ma-thà? Gum bi fios aice ciamar a bhios i a' dèiligeadh ri hypothermia, gu bheil fios aice ciamar a bhiodh i a' dèiligeadh no a' mothachadh air làraich air tràigh. Oir tha Siri à eilean beag i fhèin, nach e? Tha i à Blue Bay. Gu dearbh. Ceart ma-thà. Ma tha sinn a' gluasad air adhart, thuirt mi gun robh mise den bheachd gun robh Siri gu math màireachail. Agus ma leughas sinn pìos beag bho bhonn duilleag 133. Then, after landing on my belly in the snow yet again, I didn't bother to get up. I didn't have the energy. I actually didn't want to. I didn't care if the cold overcame me. I only wanted to rest, to shut my eyes with my forehead resting on a cold pillow. Oh, felt so good. If freezing to death felt this good, maybe it didn't matter one way or the other. I wasn't thinking of Miki any longer, or of Dad, or Frederick. I had only one thought, which was to rest for a while and then decide. I heard weeping. Or was it me weeping? Perhaps. Was I already dead and weeping over the empty shell of my own body? I sat up and listened. No, I wasn't dead, and someone else was crying. I stood up. So nuair a tha sinn a' coinneachadh ri Siri air Snow Rose an sin, tha i ann an staing uabhasach. A-rithist, mar a thachair ri roimhe, tha ise leatha fhèin. Tha i air eilean beag fada air falbh bho thìr eile. Chan eil coltas an-dràsta gu bheil biadh ann ri ithe, gu bheil daoine eile ann, is tha i a' faireachdainn uabhasach. Agus tha e follaiseach cuideachd nach eil i gu math, fhios agad, ma tha i air chrith mar sin, chan eil i gu math, tha i tinn. Ach dè tha ga togail ma-thà? Cuideigin eile a' caoineadh, cuideigin eile a tha feumach oirre. Nach e? So 's dòcha gur e sin a tha a' toirt spionnadh dhi a bhith ag èirigh 's a' faighinn a-mach dè th' ann. Bho bhith dìreach deiseil tuiteam agus an uair sin airson a bhith cuideachadh daoine eile. Ò, Siri. Nam bheachd, tha i màireachail, gu dearbh. A-nise, a bharrachd air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn structure, bha sinne an-diugh gu bhith a' beachdachadh air ceanglaichean a dhèanamh. Nise, na smaoinich an toiseach gur e rud doirbh a tha sin, oir chan e, rinn sibh e roimhe. Cuimhne agaibh nuair a bha sinn a' dèanamh na leabhraichean a bha sin aig toiseach caibideil, aig toiseach clas a còig, bha sibhse a' dèanamh ceanglaichean ri do bheatha fhèin. An robh caraid agad a-riamh a bha ag iarraidh a bhith na shaighdear? An robh thusa a-riamh a' coimhead às dèidh n' athar? Dh'fhaodadh nach robh, ach chan e sin dìreach na h-aon cheanglaichean as urrainn dhut a bhith a' dèanamh le leabhar. So smaoinichidh sinn mar a tha tachairt ri Siri gu ruige seo, ma ghoideas mi seo a-rithist, ma choimheadas sinn air a' bhòrd. So smaoinich a-nis gu Blue Bay. An robh thusa a-riamh air eilean beag mar Blue Bay? An robh dadaidh agadsa aig an taigh? A bheil cuimhne agaibhse cò ris a tha dadaidh Siri coltach? Tha e caran sean, nach e? Dè bh' ann? As frail as a boat no rudeigin den t-seòrsa sin. Dadaidh agadsa idir mar sin? Dè mu dheidhinn a' phiuthar, Miki? A bheil cuideigin beag agadsa nad bheatha-sa, am bi thusa idir a' leughadh sgeulachdan dhaibh aig an oidhche? An uair sin bha i a' falbh air am Pole Star, bha i ag obrachadh anns a' chidsin. An do dh'obraich thusa a-riamh ann an cidsin? A' deasachadh biadh son do theaghlach, 's dòcha. An uair sin bha i a-null air White Wolf Islands le Nanny. Cha robh Nanny ga creidsinn. Cuimhne agaibh, dìreach rinn sinn Dimàirt, nach robh Nanny a' creidsinn idir Siri, den bheachd gun robh i gòrach, oir bha ise, bha Siri a' creidsinn ann am maighdeannan-mara agus cha robh Nanny. An do thachair rudeigin mar sin riamh dhutsa? Gun robh cuideigin ann nach robh do chreidsinn. Dè eile le Nanny? Rinn Siri rudan nach robh ise cofhurtail mu dheidhinn, ach rinn i iad airson a bhith beò, airson i fhèin a chumail sàbhailte. Cuimhne agaibh dè rinn i? Dh'ith i madadh-allaidh agus losg i gunna. An do rinn thusa rudeigin a-riamh nach robh thu cofhurtail mu dheidhinn? Smaoinich dè dh'fhaodadh a bhith sin. Dh'fhaodadh gun robh daoine eile a' bruidhinn mu dheidhinn cuideigin ann an dòigh mì-chàilear, ann an dòigh a bha grod. An robh thusa sa chiad dol a-mach a' gabhail pàirt, "Oh yeah, I don't like them either." Agus an uair sin a' cuimhneachadh, "Ah-ah, chan e siud mise, chan eil mise grod mar sin." Agus an uair sin a' gabhail aithreachas, regret. Dìreach mar a rinn Siri, dh'fhaodadh. Is a' chuttlefish. An do ruith thu riamh air falbh? Tha mi an dòchas nach do ruith. Dè eile a bha a' tachairt air an cuttlefish? Bha Siri a' seasamh airson an leanabh a bha sa mhuir. An do rinn thusa riamh rud sam bith den t-seòrsa sin? An robh thusa a' seasamh airson do bheachd fhèin? No, chan eil mi a' dol leat, tha mise den bheachd gu bheil bip ceàrr agus bip ceart. Mar eisimpleir, ann an suidheachadh sam bith, san sgoil, le do charaidean, aig an taigh, chan eil fhios agam. Dè eile? Bha Beardy agus Baldy. Bha medallion orra, the oarfish, rudeigin, a sort of talisman, rudeigin a bha iadsan den bheachd a bheireadh deagh fhortan dhaibh. A bheil càil mar sin agad aig an taigh? A bheil càil mar sin aig do phàrantan, 's dòcha? Agus an-dràsta air Snow Rose, na caibideilean a bha sinn a' leughadh an-diugh, 16 gu 20. An do choimhead thusa riamh às dèidh cuideigin? An do lorg thu riamh daoine ann an staing mar a bha a' phàiste mara a bha sin? Dh'fhaodadh gun do lorg thu beathach, 's dòcha, a bha ann an staing. Rud sam bith mar sin. Nise, an dà rud mu dheidhinn, bha sinn a' bruidhinn 's a' beachdachadh air structar an leabhair, agus cuideachd tha sibhse a' mìneachadh mar a tha an text a' ceangal ri na h-eòlasan agaibh fhèin. So chan eil sinn a' dèanamh ceangal ri leabhraichean eile. Chan eil sinn a' dèanamh ceangal ri rudeigin a chunnaic sinn air telly, no sgeulachd a chunnaic sinn. Tha sinn a' dèanamh ceangal air na h-eòlasan againn fhèin. Connecting the text with our own knowledge. So smaoinichibh air sin, agus tha mi airson 's gun sgrìobh sibh na ceanglaichean agaibh fhèin sìos anns an jotter. Chan fheum sibh mòran a sgrìobhadh, 's dòcha nach bi ann ach sentence, 's dòcha gum bi uiread ri dà no trì paragraphan. Tha sin urrainn fhèin. Tha mi gu math pròiseil annaibh mar as àbhaist agus tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Chun an ath uair. Tìoraidh an-dràsta.